Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь кхоьллина пачхьалкх. 13 шарахь пачхьалкх кхоьллина цо, кхидӀа и пачхьалкх шорлуш дӀаяхана. 13 шо дукха хан яц. 13 шо иза дукха хан яц. Шен карахь хӀумма а доцуш дӀаволавелла ву иза. Нехан жа даьржочун тӀера дӀаволавелла ву иза, 13 шо дац шен карахь пачхьалкх ю. КхидӀа и пачхьалкх шоръелла. КхидӀа и пачхьалкх шоръелла. Цо хӀун гойту? Ахь Дала бохучу кепара некъ дӀахьой, ахь Дала бохучу кепара некъ дӀахьой, ахь толам бен боккхур бац. Цо и кхуллучу хенахь йоккха шиъ пачхьалкх яра цигахь. Рум яра, Фарис яра. Цу шина пачхьалкхан юкъахь йоккха пачхьалкх кхоьллина. Юха дӀа эцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьллина пачхьалкхо кхидӀа и важа пачхьалкхаш дӀайиира. Церан латтанаш дӀадиира. ХӀара шоръелира, цхьаерг-м тӀепаза яйра ца хилча санна шен цӀерций, цхьайолчунна цхьадолу дакъош хьан дӀадиира. Цо хӀун гойту? Нагахь санна Дала бохучу кепара и хуьлий? Хьан беркате хуьлу, хьуна ца моьттучу кепара цецволу. Дуьххьара и дӀаволалучу хенахь, цо аьлча, Маккахь а волуш цо аьлча, аша Фарсийн латта хьадоккхур ду, аша и латтанаш хьадогӀур ду, цуьнах белар, баша а ца башар. Аша ахь хӀун дуьйцу? Хьан карахь хӀумма а ма дац, ахь догӀу пачхьалкхаш хьан муха йоху? ХӀокху херан коьртехь а дацара и пачхьалкхаш эшалур ю аьлла. ХӀунда аьлча уьш яккхий пачхьалкхаш ю. Уьш до бӀешерашкахь дуьйна шайн эскарш а долуш, шайн паччахьой а болуш, шайн элой а болуш, шайн шорта даьхний а долуш, деши а долуш нах бу уьш, шайн говзанчаш а болуш. И пачхьалкх йохор ю бохург, и цхьаьллиг цхьана коьрта чу диъна а дац и хӀума. Цундела цо и аьлча боьлура, боьлура, хӀунда аьлча уьш ца тешара. Аша иза хьайоккхур ю, аша важа хьайоккхур ю аьлча, уьш боьлура. Баккъал хӀара бозбанчалла долуш ву, хӀара хьераваьлла ву. Хьан ма ехара? Дукха хан ца йоьлла цу юкъа. Схьаехара. Цо ша дерриге хӀун гойту хьуна аьлча, и Дала бохучу кепара дой, и маслаӀате ду, и Дала бохучу кепара дой, тӀаккха хьан хӀора ахь йоккхуш йолу гӀулч, хӀора ахь боккхуш болу кога, цигахь хьан беркат дахьа хьуна. Векъа ма веллина дӀа а доьду иза. Дала цундела ма боху иза кхечанхьа: шу декъа ма лой, шу декъалахь, تذهب ريحكم, шу толам дӀагӀур бу. Декъа стен тӀера ма ло? Къуръанах, суннатах декъа ма ло шу. وعنه رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна хьехар дира боху, хӀокхо юха а. Цо и хьехар дича шайна, шайн дегнаш а кӀадделира, дилхира, шайн бӀаьргаш билхира. Шаьш элира: «ХӀара цхьа тӀаьххьаллера вовшах кхетар долуш санна хета тхуна, тхуна весет дехьа, тхуна омра дехьа, тхуна хьехар дехьа. ХӀун дан деза хьо дӀаваьлча? Хьо цхьа дӀавер волуш санна тера хета тхуна», аьлла. قال, Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أوصيكم بتقوى الله. Ша омра до шуна шу кхоьрийра АллахӀах. Эцо ша дерриге, эцу цхьана дашо а кхачо йора ша ерриге.